Si, bueno, ta weganan We Aruba 2024, weganan escolar, esaki lo inicia 1 di juni y lo termina 5 di juni, 2 siman di competencia pa tur scol cu clasifica, 42 scol total, 1000 alumno di diferente categoria, kleuter, basis, voortgezet y speciaal onderwijs. Nos por mira atras un bunita presentacion, bon asistencia di tur lider deportivo y scol. Nos ta hopi contento di loke nos a presenta y aceptacion cu e scol ta carga e proyecto aki tambe. Mi kier sigur, nos a pone esaki den un bachi nobo desde 2022, We Aruba, cu ta weganan escolar, a haya bida, y esaki di 3 aña consecutivo cu nos ta realisa weganan aki pa nos muchanan. Obhetivo final ta crea un plataforma pa nan practica un of otro deporte. Nos tin baile y We Mente tambe, cu ta un style di mente inteligente, pa na final di dia hunto nos logra crea un miho persona pa nos comunidad. Esey ta e obhetivo tambe. Nos a cuminsa 2022 uniforma hobennan cu ta competi den un of otro deporte, pero ya caba na 2023 nos a bay pa referee nan, y aki nos ta bay casi 150 coach nan total, tur lo wordo uniforma pa e producto final, esnan cu ta bay mira wega, esnan cu ta mira atraves di un canal di television, un plataforma, por aprecia tambe di un bunita producto y e hoben cu ta practica den un uniforme decente y bunita ta sinti tambe orguyoso di ta competiendo den wega aki. Nos a haci un bon inversion, no nos, nos cu AAA pa prome biaha duna support, Setar pa prome biaha duna support, Lotto pa Deporte ta carga e wega aki, SSA ta carga e wega aki y, claro, gobierno tin su schouder, bou di henter e producto We Aruba 2024.